Vinaka na vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni bisikete. Isa. Ka vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakanuinui vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Na vanua cava ga o sema tiko mai kina. Io. Ena mona livaliva, ena VTFM Facebook Live. Se kevaka o vakarorogo tiko mai vua na nomuni retio. Mai na nomuni retio, ena loma ni basi, io, loma ni taxi, loma beka ni minibus. Se o vakarorogo tiko mai vale. Se vei ga na vanua o sema tiko mai kina ena frequency qo, na VTFM 92.2 FM. Sa kidavaki iko tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo nomuni itokani Mike Radua. Marika Vunibaka. Marika Vunibaka, tukuna tale vakadua. Marika Vunibaka. Rocks Nabuta, ouch mama. Au na vakabula tu ena loma ni koro mai Loa, mai Savusavu, Loa, mai Vanua Levu. Loa qori mai Buca Bay. Io, mai Buca Bay. Vakabula tiko vei Vagauna, e? Vagauna, koya na yacana vavalagi o Stoppatch. Vagauna ga e Kuluva. Oi. Kava ni veiyakavi eratou dau siwa, bala tu na wa ni siwa, ra sarasara tu. Na gauna oqo, bala tu na wa ni siwa, ra sarasara tu na Dredre Ga Mo Cegu. Na yacana sara ko Vagauna? O Vagauna, io. Na cava na yacana vavalagi? Stopwatch. Au vakabula tale tiko yani vei kemuni na se qai sarasara mai na yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu, raica dua na gone e toqo. Io. Qo na gone ni koro o Vione. Right. Mai na yanuyanu o Gau, ena neirau yasana vata o. E, sa rauta mo ko tiko mai, no, io, dodomo i ka. A? No, iko ni ka dodomo. Io, au raici koya ni o, tukuna mada vei koya na itukutuku, ko iko sa qai tukuna tiko qo, dua na vanua iko na tekivu tiko kina, dua na vanua o na qai lai laurai, au sa tukuna tiko vei koya, raica. Io. Mai, gole mai. Qo na opportunity. Sa gole mai na gone qo me mai vakatovolei na Dredre Ga Mo Cegu, qai dua beka na siga tale. Io. Au sa na vakarorogo tu mai na koro. Au sa na rogoca na yacana. Qo nomuni itokani o Marika Vunibaka. Io. Au dau rakavi tu e liu. Ia na gauna qo sa tiko sara i vale walesi. E rua na. Me kua ni vaya na nomu ivakamacala, e dua na beka na gauna e liu. Me kua ni tiko kina na beka. Io. Dua na gauna mai liu. Dua na gauna mai liu. Na beka, me kua tale vakabekataka. Io. Tiko na beka, na beka ko dau kana ga beka. Ko vinakati, ko vakamacalataka me kua na beka, de vale ga qo sega ni laurai. Ke sega ko na kana ga beka, laurai ga warai, laurai ga warai. Qo rau via cani vata kei Marika Vunibaka, Marika Vunibaka ga ko Canterbury Crusaders dua na gauna. Io, o Marika ya ko a tukuna tiko na noa. E cicivaka na polo loma ni rara lai score, e. Io. Kaila na sarasara. Ko qo, bati ni laini vakalailai tale tu, vata kei na dua na vokete wai. Oi, oi, oi. E, na veiwekani, e rua tiko na Marika na vanua keitou cakacaka tiko kina qo, na Communication Fiji Limited, e. Io. Vakarorogo tiko kina e lima na siteseni. Qo e rua ga na Marika, dua Marika Rasekaseka na news, au sa kaya vei koya me sa kua ni yacamu Marika Vunibaka. Me sa yacamu Marika Rasakasaka. Vakavalagi se vakaviti? Se qai lewa koya. Vinaka, au na, vinaka vakalevu Marika, vinaka vakalevu na veitomani. Au na vakabula tale tu ga vua e dua na turaga qo. Right. Keirau sega mada ga ni friend na Facebook. Qo? Au qai kidacala. O koya sa message mai vei au, na tukuna o koya, isa, au vakavinavinaka vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu, au sega ni dau calata ena veiyakavi. Au sega tale ga ni kila na vanua e tiko kina o koya. Io. Kevaka e baci sarasara tiko mai na yakavi vinaka nikua se vakarorogo tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. O Paula Vukunisiga. Sa dina. Ni bula vinaka Ratu. Vinaka vakalevu na message mai na yakavi vinaka nikua, sa vakabula tu yani vei kemuni. Io. Paula Vukunisiga kei na nomuni vuvale. Au na vakabula tale tiko vei Saulex, sema tiko mai ena yakavi nikua, qai vota tu la mai, raica qo. Na Dredre Ga Mo Cegu vei keitou na dau sema tiko yani qo i Biloela, Queensland. Sega ni dau calata, matai, turaga ni Navosa, o Rusiate Cauravou ni Sikituru mai Nadi, kei au o Saula mai Matacaucau mai Tailevu. O cei nomu kai? Sikituru Nadi. Iko sega ni mai vakabula ina koro, se so na vanua vakabula. Turaga ni nona kai, gone, o iko mai Vioni mai ga, o koya mai Sikituru mai Nadi. O koya i mai, mo tu qo na tavalequ, vei kemuni na veiwekani qo na tavalequ. O koya qase veivuke. Se ni qase vei kemudrau. Io, qo sa katolu ni watina qo. E va tu, dodomo tu i liu i Nadi. Ya na vuna o koya kaya qo rau keitou. Oi. E matai ni watina mai Nadi. O, ko. Tamata mada na nomu sisi tu mai Nadi. Warai, na kena ka lailai toka, gone, sa tolu watina. O, ko, a cava tolu watina, de. Ko qori warai ni rarawa ka. A? Rairai lada tu ga vaqori e ka. Dou tukuna ga dua na noqu, dua na tukaqu mai na koro, kua ni o beci au, noqu ka lailai. Io. Ia, au kajivuka ni na sa. E, vei tale toka na watina. O cei? O Kadivuka. Sega, ni dua e ka lailai, io, me dua e ka lailai, dua qori mai na koro, gone. Io. Ka lailai toka lako qori, tukana ka soro tukaqu ya. Kua ni o beca na kena ka lailai qori, Kadivuka tiko qori. Koya na viavia, baleta ni o qori iko qo na kena ka lailai, qai sa vica oti na. Qai na matai ni watina mai Nadi. Rauta, rauta, rauta. Rauta mada. Na matai ni nodratou na mai Nadi, a lewe levu vinaka toka, a lewe levu vinaka toka. Qai vakasamataka dua na turaga ni Nakelo, dua vale ni koro, dua na tavale, ai. Iko sa me didina o ka lailai. Qai raica mada na watimu, a tamani tawa lewe levu. Ka koya io. Dina ni tamata levu tu vaya. E dua na vanua lailai ga da lai qarava toka. Vinaka, sa vakabula tu yani vei kemuni na itavi cava ga sa qaravi tiko na yakavi nikua, sa losi oti tu qori na yaqona ena veiba ni nomuni gunu yaqona. Ia. Taki, taki. Au na macawa sa oti vata kei na macawa qo, dua na ka au sa rerevaka sara qo na batabata. Au sa rere sara na batabata, au sa cegu sara na gunu yaqona. Vinaka sara, but keirau nanuma kei ni Demesi ni ko tamata men boy, mo gunu yaqona ga veibogi. Io, au noqu bula, au gunu yaqona ga veisiga. Io, qo sa vaka e cava qo, nomu bula sa vaka e retard. Sa vaka e stop mada, e? Sa vaka mai na stopwatch. Au sa nanuma, kevaka au na qai qo, sa qai. Tubu tale na drau lulumu. Au sa mani nanuma, macawa sa oti, au cegu sara toka na gunu yaqona. E, raica na sara. Macawa tale qo, au sa mani nanuma me bau rua toka mada ga na macawa meu cegu toka kina. Ia. Na gunu yaqona, baleta sa kaukaua sara na batabata. Kaukaua sara. Ia na ka mo cakava, iko dau batabata i Marika, cava iko dau cakava, gunu tiki katakata, se olo na tutuvi. Olo sara na tutuvi. Ia. E, olo dua ga i suka ga ni ko. Olo duadua se dua drau olo vata tiko i loma. Olo duadua. Koya au vuki. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni sa bula vinaka tale, bula, keda bula. Ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio ena Dredre Ga Mo Cegu. Nomu tutuvi tu ya, koya cudruvi iko. Okay, mai, cau mai. O vinakata me keirau lai kacivi iko. Ia, na nikua, sa tekivu vakayagataki tiko kina ena so na iyaya. Io. Ena 15 na pasede na VAT. Ka dina sara. Mai na 9%, sa tubu cake kina na 15 na pasede na VAT. Kila, levu vei ira na, vei keda na lewe ni vanua, eda sa tekivu vosavosa, e? Matanitu vakacava, na deitaka lai vakatubura tale, sau ni yaya, raica. Io. Ena gauna oqo, e dua tu na dinau levu ni matanitu o Viti. Qo, vakamacalataka vinaka, Mike. Na dinau qo e sega tale ni qai milioni. Io. E bilioni sara. Qo na matanitu sa oti qo. Qo na matanitu sa oti. Na matanitu sa oti a biuta tu mai e dua na tamani dinau levu. Io. Da kila vakavinaka na dinau. Lelevu era sega ni kila tiko. Io, io. Ni o sa dinau, mo na sauma na nomu dinau. Io, vaka ga e dua e volitaki yaqona tiko. Au lai mai kerea mada la e rua na taga. Au veisaumi la na Vakaraubuka qai saumi. Io. E dodonu tale ga mo na dinata tiko na veidinadinati ya. Vakaraubuka me saumi. Io. Kevaka e sega, sa na vuki tarogi iko tiko mai o koya itaukei ni yaqona. Oi, gone, na rua na taga kauta na macawa sa oti qai saumi na gauna cava? Io. A na presataki iko tiko itaukei ni volitaki yaqona. E vaka tale ga kina na dinau, sa na taro tiko mai, e vaka keda dinau tiko i China. China sa na vuki remind-taki keda tiko mai, Fiji, you have to pay this. Okay. You have to pay this. Right. Sa na lakolako na matanitu sa na sega ni tiko wale. Na matanitu veiliutaki ko sa na vakasaga e so na gaunisala me rawata mai kina na ilavo, me rawa ni saumi kina e dinau. Dina sara, io. Na vanua sa rai kina na matanitu veiliutaki tiko na gauna qo, na coalition government, ko sa na qai nanuma, okay, sa na vakatuburi mada na VAT. Right. So ena so na isau ni yaya me rawa ni rawa ilavo kina na matanitu me sauma lesu kina e dinau. Ena sega ni rawa ni buluni tu ga vua na dinau. Kevaka na mani oti na matanitu qo, na dinau qo na carry forward. Matanitu ka tarava, na sagai tiko ga e dua na gaunisala me saumi kina na idinau. Mai, qo sega sara ni yaya taucoko era tubu, e? E so ga, e so ga. Io. E so ga na isau ni yaya, kevaka qo, e so na isau ni yaya iko dau volia tu na $1. Right. Iko sa na raica tiko kina, sa na tubu tiko kina so na 30 cents. Io. So na 40 cents. Ya na VAT, e. So na isau ni yaya, kevaka so na yaya iko dau volia tu na $10. O na sa na vakila ni taka mai kina e dua na 50 cents, e dua na 60 cents. Right. E so ga na iyaya e sa vakatuburi qo na kedra isau, e sa taka mai kina na 15% VAT, me rawa gona kina ni saumi na idinau. Keda da vakavinavinaka tiko vakalevu na matanitu veiliutaki na gauna qo, baleta kevaka e sega, ni oti qo kedatou qo, o ratou na luvedatou ko ratou muri tiko qo, o ratou na mai sauma na idinau. Io. Sa tu sauma rawa qo. Sa tu sauma rawa qo, me kakua ni lai safa kina. Io. O ratou na luvedatou, o ratou muri tiko qo. Da vosota ga vakalailai. Keda qo meda sa na, vata kei na kena ikarua, au sa via gauna vinaka tale ga meda sa rai lesu tale kei na so na ka kedatou a sa biuta ena vica na yabaki sa oti. Io, ka dina sara mai, ka dina. Kedatou na tiko e Suva, au sa vaka encourage-taki keda sara ga. Dua nomu matadravu i tuba. Donu. Sa kevaka toka qori vale so na tiki ni kava, e nomudou yasa ni vale i tuba, ke tiko nomudou compound, tara toka kei nomudou, nomudou valekuro. So na gauna vaqarai mai so na buka. Da vakasaqa tavioka, saqa yani vua na buka. Dina, dina, dina. Meda sa kakua ni vakararavi tu ga vua na voli karisini, voli kasi. Io. Meda sa vakasaqa tu kina. Vava me datou sa lesu tale kina matadravu. Datou sa voli tinidroka tu ga mai na supermarket. Cegu mada na tinidroka, cegu mada na kofi. Tou rai mada, dua na vu ni coboi tu ga qori tuba. Kau mai na coboi. Dua na vu ni drau ni moli sa vuavua vinaka tu qori tuba. Io. Tau mai na drau ni moli, da gunu tiki na mataka. E warai ni dua, e mate. O ratou na tukadatou e liu, ratou a gunu coboi. Right. Ratou a gunu drau ni moli. Right. O kedatou ga. E dina! Na nodatou sa mai toso qo na bula vinaka, datou sa raica na cina ni sa waqa tu loma ni vale, sara TV, vodo taxi, da sa via lai gunu kofi sara. Gunu kofi sara. Da sa via lai gunu tini sara. Da sa vinakata sara na bata. Na bata. Na bata me sa vavakusoro tu ga mai na kemu bisikete. Io, ka dina. Kei na kemu madrai. Me lai turu lesu tale mada. Ena so na ka eda sa biuta ena gauna mai liu. Na teitei mada ga seni vale, e? Ko na vica mada ga na lot sa tavioka sa koya. Vata kei na dua tale ga na ka, na noda bula meda sa plan taka sara ga vakavinaka. Budget. Ni sa na gauna ni katalau taucoko. Da dabe vata taucoko, da katalau ga vaka, da katalau ga vakadua, oti. Me kakua ni da katalau qo, rau se moce tale tiko rau na ya. Rau bai yadra, yadra mo rau na 10 na kaloko, rau vakavuna tale dua na matagunu ti. Toka tale na ti. Toka tale na ti, na livaliva, na suka, na suka sa sau levu tiko. Io. Na suka. Suka sa sau levu. Na gauna ga ni kana, da kacivi vata vakadua, da kana vata ga. Kana vata ga, oti, maseni yani kana, cegu, qaravi tale na itavi. Ni ko talanoataka tiko na dinau qori, Mike, dua na canteen, na matai ni canteen mai Kadavu qo, sa qai ratou tara sara dua na matai ni canteen. Qai qarava tu dua na canteen qo, dua na turaga ni Kadavu. Kila ga na veivoli vakaveiwekani eda tu ina koro. E, lako yani vaqo, sort vaqo, e ta. Sa toqi, e? Ta, qai vola tiko la na ivola. Sa tekivu la, tu na gauna sa oti vica na vula, sa rai o tiko, ro, tu kena canteen. Sa sega ni dua na tubu e yaco rawa tiko na canteen. Ia na yaca sa caqera, yaca ni koro me Kadavu. Sa caqera. Ia. Caqera na yaca vaka na ivola, ori ni dua na tubu. Na yaca na tubu. Na tubu sara sa vola tu. Na yaca na tubu na kave ni canteen. Sa qai dua na kave ni canteen. Oi, kave ni canteen. A gona qai caka dua na bose vakoro, sa dabe sara kerekere rau mu. Kave tale toto. Tu mai vei qori mai Newtown. A teka duru sara ga o Kavini. Isa, au sa dua tiko noqu kerekere. Io. Au sa kerekere na noqu yaca ni canteen, tekivu qo lako yani au sa na veisautaka na levu ni dinau ni sa cakava tiko vei na wekaqu qo. Io. Rogoca qo, sega ni cakacaka rawarawa, na kau yaya tiko mai Suva i ke, me volitaki tiko vei kemuni, se dinau tiko ga. Nikua mai na kave ni canteen, sa na veisau na yaca ni canteen qo, me yaca, na cava na yacana, me sa na yacana. Na kana vola davo. Kave ni canteen kina kana vola. Kana vola davo. Kana vola davo. Io, kana ga vola davo, sega ni bau sauma mada ga. Ya gona na canteen mai Kadavu, na matai ni canteen mai Kadavu, mai na kave ni canteen ki na kana vola davo. Turaga kei na marama, dua mada na noda cegu lekaleka, da vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, ni sa bula vinaka tale. Qo na Dredre Ga Mo Cegu. Bula, bula. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Au kerekere, my friend, na video qo qai share-taka vei ira na nomu friends. So, like. Se bera ni se bau sarasara mai vakadua, ena Dredre Ga Mo Cegu, qai dua ga na nomu like, qai share-taka na video qo vei ira na nomu friends. Me ra dau sarasara tale ga mai na veiyakavi. Dua na aua qo ni noda dau veidredrevaki. Ka da kila release-taka na stress. E, release-taka. So na gauna sa levu na ka eda voravora, da sotava na vanua ni cakacaka. Levu na dredre ni bula mai vale. Da dau dredre vakalevu. O koya e dua na wainimate e rawa ni na vakabulabalavutaki iko ni o dau bula mamarau. Mataka lailai ni o yadra ga mai vaqo. Ke mata cudrucudru tu tiko na noda gone. Smile ga ni vaqo. Ena tukutuku dina, Marika. Ka dina, ka dina. Smile ga vei iko. Na smile. E? Smile. Iko dau smile mai vale. Smile, smile. Iko dau smile mai vale. Dau smile. Sega, o, i mai. Gona, gona, e mata ruburubu. Ko ni dau mata ruburubu. Ia. Ei! Turaga kei na marama, na vakavinavinaka. Noqu meca qori, noqu meca qori, na mata cudrucudru. Na mata cudrucudru. Vei kemuni na sema tu mai na veiyasai vuravura, keitou dau taleitaki kemuni, vinaka vakalevu na kena dau digitaki tiko na wase ni gauna oqo. Me ivalaqau tu ni tomani na itavi. Au na vakabula tale tiko ga vei kemuni na vodo tiko qori va na basi. Io. Na vodo basi, me sa tekivu sara ga edai, sa tubu na ivodovodo ni basi. Mai na 10 na pasede. Okay, kevaka iko dau vodo tiko mai na stage 1, iko dau sauma tiko e 95 cents. Na tubu vou qo iko sa na sauma e $1.02. Ia. Mai na stage 2, dau nomu ivodovodo tiko i liu na $1.45. Ia. Sa qo, sa na tubu vou qo, iko sa na nomu ivodovodo vou na $1.61. Kua ni matacataki draiva. Kua ni matacataki draiva. Kua ni vosavosa, kua ni vosavosa. Ia. Kua ni vosavosa vei draiva. Ia. Na stage 3, iko dau sauma tiko kina i liu na $1.99. Na gauna qo, my friend, iko sa na sauma e $2.21. Sa dua sa post ena Facebook, sa ira gone, sa na bibi soqo sa kerekere, ia. Sa kua ni dua qai mai kerekere me dua tap vei iko. Sega. Ia, na tukutuku dina. Ia, ka dina, ka dina. Na ka kece kece yaco tiko, na ka kece kece yaco tiko, na tubu ni so na isau ni yaya, 15%, na itubu ni vodovodo ni basi. O iko ga, Mo plan taka vakavinaka na nomu plan bula. Na gauna qo sa budget sara, sa kakua na qai Suva na veisiga. Sa kua na vodo taxi. Io. Sa dau tu la qori na basi, e vica la na plastic ya qori, o tarova na basi, o vodo. E so sa tei rawa sara na vodo basi. So sa taxi mai na mataka lailai, taxi na yakavi. Io. Dua na noqu friend ya. O tia me ra qai vosataka tiko na vo ya so ni kakana. Io, io, io. Taxi tiko, e? Me save taka. Na ka kecekece na bula qo, e rawarawa sara ga ni dau budget ga vakavinaka, plan vakavinaka. Sa kele tiko la matai ni vale qori na basi, na veimataka lailai, veiyakavi. E vakaveilai mo lai wawa basi gone. Io. Kana ko warai au via vodo taxi sala. Ia, e cava, o luveni ra na de mai vei. Sega, au kila e dua tani beka na vanua e kele kina na basi, dua na vanua e kele kina taxi. Sega, ia, na vanua e vakaveilai na taxi. O Suva na warai ni dro, o vodo tiko la qori mo na lai sobu la i Suva. Io. Sa na ituvatuva ni qai tiko na gauna qo, meda sa budget taki keda vakavinaka. Keitou vakabula tiko na, ni vei kemuni na siga levu, na se na mataka ni yakavi nikua. Au raici tavale tiko dua na ka noqu marau na dabe tiko. Sa marau lasulasu tiko. Ko nomu vosa mai ya. Sa io ko. Kevaka sa marau ni dabe tiko tavalemu. Ewa. Taura sara ga dua na $10 qori. Silo mada me kena soli vosa. Io. A rawa ni dua na veisau tauri kece. Io, na vakabula tiko koya ke, vaqo tiko mai koya, vaqo tiko koya. Vinaka vakalevu kemuni na veiwekani raica. Ni qai live tiko mai, live, o vaqo sega na love qo. E dua tani na like, e? E, like. Dua tiko nomuni like, na love qori. Io. Io. Ko wale ga ni o like taka. Io. Heart taka mai. Kea, kea. Vinaka na vaqara emoji. Ia, vei kemuni kece sara na gonevuli, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na yakavi nikua, rogoca, lesu mai, vukei na, maroroi vinaka nomu mai ni vuli, nomu sulu ni vuli, ke kila ni duka, biu na vokete ni sulu duka. Vakarawarawataka tiko na cakacaka vei na, ke vakaveivananumi tale tu ga ni. Oti ga, ke tiko na homework, tiko na homework. Qori. Suka ga mai vaqo. Ko tani dua na ka cakava, cakava rawa na homework. Io. Ni se continue tu mai na ka ni. Qara ni na robaka mai na mate mai. Na kila mai koronivuli. Io. Caka rawa. Caka rawa. Qai veiqito tu ni ya. 5 ga na kaloko si. Ka dina sara. Si gauna batabata tiko, e? Io. Vave mo qai sili toka na 11 na gauna. Io, sa ice. Qori sa dua na ligamu na paipo, e? Dua na ligamu na paipo vaqo ko na shower. Dua na ligamu ko na boil kettle. Sa lako vata sara tu ga. Au lesu, au tatavi tale tiko ga qo na tubu ni sau ni yaya. Io. Au vakasamataka sara ra qoroqo tiko so na lala gone. Ia e dua tiko na qasenivuli, qasenivuli tagane ko warai tu ni vakawati. Io. E qasenivuli dawai sara tu ga. Sa ra qai yaco ga ni sa tukuna sara o qase. Qori na matua kalasi qo, era keve qase toka. Sa tukuna sara o ira lala boys na koro ya, me ra lai qoroqo vei qasenivuli. E dua na qasenivuli vou tagane, da lai qoroqo tu mada vei koya. Sa ra vatu na talanoa, sa ra qoroqo, qoroqo, qai sinai na vale. Vakalailai ga sa maca na yaqona. Maca ga, kila ga na style ga mai yasayasa. Io. Oti vaqo sa maca, sa obo na yaqona, sa maca. Io, io, io. Davo tale tu, davo, tu tale tu na jipi tavako. Davo ni kara. A raica o qasenivuli na davo qo. A kila qo ra veiqoroqo tale mako. Kemuni veiqoroqo tale. Tukuna sara dua na boy ya, io. Okay, dua na vanua ke volitaki tiko na yaqona. Io, vei qase ga i delana qo. Kena gauna totolo na kena somi. O cei rawa ni lako? O qasenivuli, ko na qai veisomi sara siga Vakaraubuka. Ke rawa ga ni lai dinau, qai tukuna ga ni talai iko tiko ni qasenivuli, au na qai sauma na siga Vakaraubuka. Qai sara ni o dua na boy sa lako sara. Qai na ko tukituki, qai tukituki tiko, sa oti tiko na 12 na bogi. Kila sa gone ni moce, sa tavuci sa. Ara kece kala ka kece sa na tukituki, tukituki. Io sara mo qase volitaki yaqona mai loma. Io, voli yaqona. Io sara mo qase mai loma. Dinau se cash? Dinau. Me vica na taga? Me 15. Sa ko sara mo qase qo na 15 na taga, sa tau tu mai na plastic. Sa expect-taka o qase me soli ga ni qo na yaqona, me soli mai na ilavo. Io. Soli, sa vakarau solia sara yani, sa tukuna sara qo, o qasenivuli e kaya tiko me dinau. Io. Sini bera sara o qase, raica. Io. Au sini vakabauta. Au na qai vakabauta sara kevaka dou kauta mai kei vei au dua na iyaya ni qasenivuli meu raica. Au na qai vakadinadinataka. Gole lesu tale o boy qo, lai vakatukutuku vei qasenivuli. Tukuna sara o qasenivuli, noqu sote ni job, ko sa yali tu lili tu qori. Kauta na sulu ni job, na sote ni job qori, lai vakaraitaka vei qase. Raica ga vaqo qase na sote ni qasenivuli. Vakadinadinataka sara ko baleta ni sote a dara tiko qasenivuli na yakavi. Io. Soli sara mai na 15 na taga. 15 na taga. Ra qro, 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 maca. Se bai ia tale na davo. Bai kila o qase tale o qasenivuli, qo ra bai via qoroqo tale. Kemuni se via qoroqo tale, io. Dua tale me cici vei qase, me dua tale 15 na taga. Tukituki. Io, dinau se cash? Dinau. O cei dinau? O qasenivuli, kerea tale me 15 na taga, qai soli na siga Vakaraubuka. 15 na taga. 15 na taga, me qai soli na siga Vakaraubuka, e soli kece kina. Sega, au sini vakabauti iko. Iko na gone lawa kece sara. Qai ni kauta me dua tale na iyaya ni qasenivuli. Me rawa ni vakadinadinataka, bai qai lai soli tale mai na sote ni qasenivuli. Io. Mai vakaraitaki vei qase, sote ni qasenivuli qo. Soli tale. Kena ikatolu ni gauna. Sa baci ra davo tale, sa maca tale na 12, 15 na taga. Sa bai kana tale o qasenivuli, se vakacava, se ni veiqoroqo ga. Io, dua tale me cici mada vei qase. Me lai 10 ga mai vei kedatou na taga me vakaukauwa ga. Oi. A lai kau mai na 10 na taga, sa bai A sa 40 na taga. Tukituki tale yani. Io, vakacava, voli yaqona. 10 se cash? 10. O cei? O qasenivuli. A koto tu yani o koya na gone qo na sote ni qasenivuli, de na baci via taroga tale o koya, Io, io, io. Taro tu o koya na sote. Sa, meu vakatinitinitaka vakacava ni talai iko mai o qasenivuli? A vakaraitaka o koya na sote ni qasenivuli. Qo ga na sote ni qasenivuli. Tukuna o koya, au sa warai ni via raica tale kena sote. Au sa via raica sara kena tolotolo me qai mai. Turaga kei na marama, na Kevaka ratou oti ya davodavo tu ga ya. Orait, qai kidacala o qasenivuli. Sa lala nona wardrobe ni sote. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Cracker. Ni sa bula vinaka na wekada. Ni bula. Sarasara tiko mai na VTFM Facebook Live kei na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Cracker. Sa raici kemuni ni sa lai cegu tu i macawa. Sa ni waraka tu ya. Au waraka tu me pasitaki na polo. Me rawa ni qai cici. Na vakabula tu yani vei kemuni kece sara na marama tina ena veivale ni kuro vakarautaki tiko qori na ivakayakavi. So ra vakarorogo sara tu ga ena kena vakacagau tu na musu na pateta. Kena vakarautaki na saqa ni raisi. Au sa boi sara tu ga tiko. Wara me sa boi tu ga yawa. Vei kemuni kece sara sema tu mai na veiyatu yanuyanu, e? Na vanuinui vinaka tu yani, rogoca, matamata tiko na draki, cagicagina tiko na vanua, se na yanuyanu. Io. E maroroi tiko na bula, e? Toka tiko na veikatakata. Au raici iko qo, au tiko mai na yakavi nikua, vaka o bulabula, qai o cagicagi. Wara na isulu levulevu. Wara na isulu ni vakalili sulu. Au sa kerekere tiko i tavalequ ni mataka qai mo toro mai. E? Iko sega ni lewa noqu toro. Iko sega ni lewa. E dau taroga iko vei tinai ne? Iko vei tinai sai. Ia na vuku ni noda veinanumi ena mataka nikua, ena sa yakavi nikua, na vakabula tiko vei taciqu o Ruba. Gole sara mai Australia, mai veiqaravi tiko ena vuku ni bulubulu. Oi, bula Luba, bula Luba. Ruba, oi, Ruba. Oi, Ruba. Ruba qo na draiva taxi. Ena veiqaravi ni bulubulu mai Vusia, Kuku, Tailevu. A vakacarubi oti na bulubulu, sa ra qai sava, dua na matasava qai carubi mai Vusia mai Kuku. Oti sa rau vei koya mo tavalequ vata tavale. Kemuni na sema tiko, au ni vosoti au turaga na Tui Ba. O dou raica na gone qo, dou veivotai vakalevu tiko e Vusia, Kuku, Bau, Tailevu. Ia. Qo o Paula Rokotuiveikau. Ia. Ouch, AKA Ouch Mama. E gone ni Nailaga mai Ba, e vasu i Vusia, Kuku, Bau, Tailevu. Right. Na yaca tiko o Kuku Bau Tailevu, vaka ga tukuna ko turaga ni India, ko volitaki, ko volitaki, ko volitaki waiwai tu vana makete mai Nausori. Waiwai, waiwai, boy vinaka. Waiwai ni tolu na yasana, Kuku Bau Tailevu. O mama sega e, dua tiko na yasana Bau Tailevu. Tukuna ga, waiwai, turaga kei na marama, waiwai, sa bera lako bale, boli rawa dua na tama, waiwai, waiwai, boy vinaka. Ia sa dua na qase ni tokatoka. Waiwai mai vei, vaya. Oqo na waiwai ni tolu na yasana oqo. Kuku Bau Tailevu. Qai dua tu, ia, ni vosoti au. E sa donu. Ia. Vakacagau tiko mai na soqo mai Vusia, Kuku, Bau Tailevu, na bulubulu, na kena yakavi sa ra qai vei koya na Naduru, Naduru Road mai. Oi, Naduru, isa, Naduru Road. Ia. Tiko i ka, e, dua na taciqu o Maciu, dua na canteen tiko e yasa ni vanua ratou tiko kina. O taciqu o Ruba, koya e susu ga i yasa, e. Era kece, koya lako Australia, lesu mai, era kece kai India, era canteen kece, era kilai koya kece tu. Sa oti nodratou sava tiko na siga, sa qai talai sara o tavalequ, o Nebuka. Nebuka, qo na gone rerere lamulamu mai Vusia. Nebuka na luve i Momovilili, au sa tukuna ga yani me cegu na lomaqu. E, a talai se koya sara o Ruba, i Nebuka, iko mo lako mo lai volia mo dua na tini bulumakau. Baleta me dua na tini corned beef. Baleta me tura ni me kania, me ra ni vagalaqau tu, me set tu. Me laukana ni bera na gunu yaqona, se oti na gunu yaqona? Me varau caka na gunu yaqona. Oi, me lai voli rawa mai na corned beef. Io, ko na sivia ni yaqona, ko na sivia ni tasa vei tavalequ, sa yaco na koya. Qai kidacala o Ruba sa qiri mai o taukei ni canteen, o Suresh. A tara sa, Suresh, vakacava? Ei, na tamata qo sa dua na leqa sa manata qo, na hangover ni yaqona ko tale koya e canteen. E cava? E cava me volia koya? A reko sa tukuna me lako yani mo lai volia dua na one tin corned beef. E cava sa tukuna koya? Qo sa qai sema vata ko tavalequ na one tin corned beef. Sa qai io ko vei koya, Suresh, io. Kerekere, ko sa vinakata one tin cow. Qai cemuri ne tavalequ mai qo ko i vale. Sa kara sara ga o Ruba. Vakatala sara mai na gone qori, na nona siosio qori. Na one tin corn beef, sa biuta kece ga o koya. Sa dua na tin ni kao. One tin kao. Vinaka, ni se bera tiko ga ni cava na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, o gone qo i Marika. Dua, ni o kedatou kece na dabe tiko qo, keda dau tagane vakawati kece. Io. Se cava, iko galala se vakawati? Tukuna ke, rai ke. Galala vakawati, galala vakawati. O, qo dua na leqa sa tiko. Dua na gone rerevaki, na gone ni gau. Io, io, ko qori koya. Ko ni galala vaqo. Au sa vakawati, au sa vakawati. Ko ni vakawati yalewa, galala tagane, vakawati yalewa, galala. Au tarogi rau na turaga e rua. Vakacava kevaka sa na mani kerei iko nomudou na, mo drau sa joint account vaka na Facebook? Sa tu oti tu. A? Sa tu oti tu. Cava na yacana? Tun Shady. Tun Shady. Io. Qo na nomu ga? E, na joint account. Tun Shady. Sa. What do you Shady? E, rau na yaca ni gone. Sa qai qori au join tiko vata kei rau na gone qori. Mo join vata kei nomudou na. Na le rau join account. Vaka me Mister and Missus. E na press na matana, wadadamu, ko sega ni tukuna i ke. Oi, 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 iko out, kevaka sa na mani. E, au na noqu tukutuku sa tukuna oti vei kemudou na macawa vica ni, o Mark Zuckerberg, koya a bulia mai na Facebook me individual, private, allegation, denomination, activity. Sega, o dina. E privacy, o iko ga me dodonu mo na nomu ga veika ya, o kaya veika qo. Dina ni ko sa na mai vakawati se vakamau. Io. But, vakatabakidua, Facebook is for individuals. Sa drau dua bau ga. Na ka sa nona, sa nomu. Io. So na gauna sa na block mada. O yau, tarogi kei rau, tarogi kei rau, list tale ni vei iko. Au na qai tukuna qo. Au se bera. Au a sa kerea oti na dua. Au a sa kerea oti na dua na gauna vei neitou na me keirau join account, au vaqo. E sega ni rawa. E sega ni rawa. Io. O mo na te tarogi vei ira na marama na yalewa, na tukuna mai vei keitou baleta era so dau rere. Sa ra tukuna ga, io, na oti daru sa join account. O yau ke dua noqu join account, sa na yacana qo. Tamai Debora versus tinai Debora, na vala ena caka tu ga. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. Marika Vunibaka. Rocks Nabuta. Eda na qai mai sema tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce.